مولاي صل وسلم دائما. Шу ма чохь сырость ю, чохь, конечно, вай сырость ю. ТӀаккха дехьа чохь иза сырость. Чохь йолу бершина шийла дика яц сырость хьан вара. ХӀара кеш ву аса ягош. Вай паччахь Рамзан прямой эфир Ӏабирца дина, сообщение яьккхинера, иштта отопление тӀехь хӀо де дацара аьлла. Цо иза дуккха а аьлла, гӀирс бӀабелира суна, гӀирс бӀаьрти белхалошка. Вай паччахьна, белхалошна массарна даггара бакъ реза хилийла, Дала сагӀа йойла. Вай паччахье прямой эфир йолчу хенахь обратиться динера аса сайна гӀо доьхуш цуьнга, хӀо цӀенош тӀехь жима. ХӀара хозяин куьйган операцина могуш вацара. Суна сиха орцах а бевлла, Дела реза хуьлда вай паччахьна а хуьлда, цуьнан нанна Айманина а хуьлда, суна орцах валан, Дала сагӀа йойла мел яийтинарг. Цунна гонахьа болчарна массарна Дела реза хуьлда ала суна сайна гӀо дарна. Со Ойсхарара Яхархо ю, ас прямой эфир йолуш обращение йинера, ас сайна гӀо дар доьхуш иштта. Тхов тилла аьтту боцуш дара. Тхов белла, тхуна материал елла, Дала сагӀа йойла вай паччахье Рамзан Ахматовича, дага мел лаьттачунна, цуьнан нанна Айманина а Дела реза хуьлда ала дара суна. Вай Гуьмсан районехь ду, Ойсхарий, Гирзелерий, иштта кӀошташкахь прямой эфир йолчу хенахь вай паччахь обратиться дина дара, наха гӀийла хьал дара, цӀенош чекхдахьа, гӀо-накъосталла дахьара аьлла. Паччахьо и шен йина обращение цхьа а тидам ца бечу йитина яц, цундела тахана хӀо Гуьмсан районан кӀоштахь ду, хӀо шина-кхаа керташкахь, ярташкара тхевнан гӀирсий, шина цӀенан тхевнан гӀирсаш хьаэцна, тӀаккха цхьана цӀочун отопление эцна, нахана дӀа а кхачийна, уьш Дала сагӀа йойла вай паччахьна, цхьа а йина обращение внимание йоцуш ма йитара, паччахь иза дӀакхачош ю, дӀакхаьччунна тӀехула де аьлларг а чекхдоккхуш ду, Дала тӀаьхье беркате йойла.